Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba lɛr ɛmɛ ba jɛ liŋ ɛ kɛn. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ dec ni da̱ŋ rɛw ti ca näk kä Uror County kä Pieri. Kɛn dec ni da̱ŋ rɛw tɔ̱ ca lat ɣöö kɛn bakɛ col kɛ ɣɔ̱k. Ɛ jɛn ban liŋɔni mɛn tuɔɔk ɣöö dee na dee kɛ col kɛ ɣɔ̱k kɛ jɛ kiɛ dec ni li̱w kɛ dee kiɛ ɛŋu tuɔɔk ko̱rɔ. Ri̱w nɛn ti ŋuan dɔ̱ŋ ka̱n a liŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ, bi rɔ cu pal piny kɛ li̱eŋdɛ. Report ɛ ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä ruac ji̱ yɔɔk kɛ mi naan ci tuɔɔk bä kä dhɔr cɔal kɛ Kapoeta East gua̱a̱th mi mɔ ca governor advisor ca jɛ bär thi̱n, banɛ wä ruac kɛ kui̱dɛ yɔ. Nɔ kɛ nhiam can mi focus kä mi cɔl ɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛni rɛy dhuaaran. Ɛ kɛn kɔn wëë nhiam ɛn walɛ cäŋ kä 12 kä pay 7, ruɔ̱n 2026. Banɛ information ni kiɛ lɛr kɔn lor den kɛ wä dee kä liŋ banɛ kɛ liŋ ɛn walɛ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ca dec ni da̱ŋ rɛw ca kɛ näk, dec ni tɔ̱ kɛ dec ni SSPDF. Ɛ wa näk kɛ ŋuɛ̈tni ni Nuääri. Kä kɛn bä kɛ Nuääri pa̱nykiɛn bä kɛn dec ni da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱. Ɛ banɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ kulɛ tuɔɔk kɛ jɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ni ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ mɛ. Ɛnɔ, bia mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ bia liŋ. Nɛy ti kɔn in te kui̱ Salva Kiir Mayardit, la ji̱ ŋuɔ̱tni kiɛ kumɛ min te kɛ lua̱ŋ kä Jonglei State. Ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ kɛ kɔr ko̱r mi ci tuɔɔk kä Pieri. Gua̱a̱th mi mɔ cɛ tekɛ dec ni ti ci gaak kɛ local army use ala ŋuɛ̈tni Nuääri. Gua̱a̱th ɛmɔ, mi ci ko̱r yɛ tuɔɔkɔ cua dec ni da̱ŋ rɛw cua kɛ näk. Ɛ wa ɛn ko̱r tuɔɔkɛ ɛnɔ kɛ jɛn juɔk kä pay wëë la kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk. Dee kɔn lar ɣöö di, cɛ rɛ mi la Thursday, jɛn tuɔɔk riɛk mɔ kä jɛ. Tuɔɔk kä Pieri kä la Pieri town kä Uror County, jɛn gua̱dan tuɔɔk riɛk mɛ tuɔɔk thi̱n. Ci nɛy ti kɔn i̱ la local official ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ. Kɛn ko̱r ɛmɛ, tuɔɔk ɛ kam dec ni kɛnɛ ŋuɛ̈tni. Ɛnɔ. Banɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Cɔl kɛnɛ i̱ local incident. Jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n tuɔɔk ɛ jɛ lo̱ cär mi tuɔɔk ɛ within. Cikɛ ji̱ tɛ̈r i̱ bi raar, but ni ɛ within. Ŋäc kɔnɛ, dhɔr ɛmɔ, mi cɔal kɛ mɔ Pieri, ɛnɔ, ti nɛy ti kɔn ti kui̱ Salva Kiir Mayardit tekɛ thi̱n. Dee nɔ ti ŋuɛ̈tni Nuääri bä tekɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Dee tekɛ thi̱n kä ti ŋuɛ̈tni Nuääri tekɛ thi̱n. Ŋuɛ̈tni Nuääri bitkɛ. Duundɛ mɛn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ. Wut i̱ cɔal i̱ James Gatkuɔr Gatluak, wa jɛn ɛ jɛ la commissioner ɔnɛ. Jɛn commissioner of Uror County. Ɛ jɛn i̱ mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk, ɛ jɛn i̱ cu kɛn ɛ control kiɛ ci kɛn ɛ rialikä. Mɛn tuɔɔk ko̱r jɛnɛ kɛ ɣöö banɛ kulɛ wee kä mɛn an ca lat ɛn ɣöö nɛy ti bakä col. Ɛŋu mi cuɔl kɛ kɛ kiɛ ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ jɛn ramdan la commissioner. Jɛn mɛn tuɔɔk ko̱r ki mɛn tuɔɔk incident ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ mëë ca liŋ ɛ ŋuɛ̈tni, you know, 'cause ŋäc kɔn diaal ɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kɛ mëë ci tuɔɔk kä Walgak. Ɛnɔnɔ. Ɛ mëë ca liŋ ɛn ɣöö ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn Walgak ci kɛn ɛ kɛp. Ɛnɔnɔ. Cɛ tekɛ gan wärä kɛl mi ŋuɛ̈t tin wɛn ɛmɔ. Kä jɛn Pieri kä Uror County, gua̱a̱th ran ti dec ni Salva Kiir Mayardit tekɛ thi̱n. Nɔ kä ti ŋuɛ̈t Nuäär tekɛ thi̱n. Cu ŋuɛ̈t Nuäär ɛn ɛmɔ cu go̱r ɔ bɛ celebration bɛ jɛ la li̱eŋdɛ kɛ jɛn ɣöö ci ji̱ SPLA-IO ci kɛn Walgak ca jɛ kɛp ɛ kɛn, wa cu macdɛ cu Yukan cu dua̱c nhial. Mi cɛ dua̱c nhial ɔ cɛ tekɛ Nuäär dɔ̱diɛn. Ɛnɔ, kä kɛn dec ni SSPDF mi ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛ jɛn ɣöö ŋu mi gat Nuäär nɛmɛ kuɔ jɛ celebrate ɔ i̱ köö ca Walgak ca jɛ kɛp ɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛ wa jɛn kɛn dɛ kɛ mac kä cu that young man cu yo̱ bär. Cu bär kɛ mac. Ram mi mɔ lɛni celebration. Cu puɔ̱nydɛ in dee jɛ SSPDF ɛmɔ cu mac wee yɔ̱t. Cu ŋuɛ̈t Nuäär ɛmɔ wee bär. Kä gat Nuäär nɔmɔ mi young man duäcɛ ni mac nhial ɛ jɛn ci lɔcdɛ tɛth kɛ mi naan cɔl ɛ la̱t kä Walgak. Cu dec ni Kiir Mayardit ti la dec ni Nuääri cu kɛn cu respond kä cu kɛn young boy cu kɛn yo̱ bär. Kä wa that young man wa duäcɛ ni macdɛ duäcɛ ni jɛ nhial cɛ luni jɛ raan duäcɛ ni jɛ nhial kɛ celebration. Cu kɛn dec ni tɔ̱ cu kɛn dho̱l cu bär kä cu dho̱l cu tɛth. Ɛ nikɛ ti dhɛn gua̱th ɛmɔ cu ŋuɛ̈t Nuäärɛ kɔ̱kiɛn tin te kä Uror kä Pieri ɛn gua̱th ɛmɔ cu yieth kɛn i̱ tin kɔn ti la dec ni. Ɛm ci ko̱r yɛ tuɔɔkɔ. Ca dec ni cakɛ näk nɛy da̱ŋ rɛw. Kɛ dec ni kɔn ɛn duec na mac tin ba̱a̱r kɛ dhɔl. Gua̱a̱th ɛmɔ ca dec ni da̱ŋ rɛw rɔ ya näk kɛ da̱ŋ rɛw, ca dec ni da̱ŋ rɛw näk. Thilɛ dec ni Nuääri ci ŋuɛ̈n Nuääri kɛ näk within. And then gua̱a̱th cua mɛckiɛn cua kɛ naŋ. Ɛnɔnɔ ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔkɔ kɛ gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th. So ŋäc kɔn diaalɛ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn la Nuääri ti kui̱ Kiir Mayardit ca jɛ go̱r ɛn ɣöö dee celebrate kiɛ dee jɛ lar ɛn ɣöö ca kɛ joc kiɛ ca kɛ woc wecɛ daan tëëk thi̱n. Jɛn duɔ̱ɔ̱p daan bɛr kɛn dho̱l kɛ jɛ ci result ci lɛ wä ben la different. Ca lɛ wä näk ni kɛ, then ɔ dɔ̱ŋ dee kɛ näk ni buɔy mɔ, buɔy mɔ pa̱ny ci kɛn bɛr ɛ wa kɛn jɛn. Ci kɛn dee da̱ŋ rɛw cikɛ li̱w kä ci gar mɔ ci tëk. So cu radio bar kɛ mɛc kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. And then kɛ kɔrɛ ci kɛn kua̱r ti la kua̱r tin kɔn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn commissioner duŋ Ror kiɛ duŋ Pieri. Gua̱a̱th ɛmɔni cukɛ ruac kɛ ni ti kɔn ti la local chief kɛn ni local leader ala kua̱r kɔn tin wɛn ɛmɔ. Nɔ cukɛ ruac ɛn ɣöö di ɛnɔ bia mɛc bia dhil luɔ̱c jɔk. Ɛnɔ bia dhil luɔ̱c jɔk kä bia nɛy ti bia kɛ col. Kɛ wa guɔth ci koc ɛ tuɔɔk thi̱n ci Nuäärɛ kɔn in ti la dec ni SSPDF pa̱nykiɛn. Ci mani diɛn bi raar ni ɣöö mu ɛ kɛn ca nɛɛk ɔ cakɛ col. Kä kɛ dec ni SSPDF cikɛ lɛl ɛ wia̱a̱ ji̱ community kä ti lɛl ɛ wä col ikɛ. Kɛn wä tëë go̱n ɛn ɣöö ba gaatkɛ bakɛ col, gaatkɛ tin kɔn in la dec ni tin ca ni gua̱thdan cikɛ gua̱c thi̱n. Kɛ nhiam ŋa̱thni jɛn wunɛ nɛy ti tuɔɔk yɔ̱a̱n mac kɛ ŋa̱a̱ni kɛ dec ni SSPDF kɛn bär dho̱l ɔnɔ. Mi ci dhɔl cikɛ respond, then ca kɛn dec ni da̱ŋ rɛw ya näk. Then ci man dec ni ɣöö bi raar ti la Nuääri ba gaatkɛ bakɛ col. Kä mi ci jɛn bi nɛy na bi nɛy kɛ näk kä bi ko̱r bɛ tuɔɔk. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. How come bi nɛy ti mɔ ti la civilian bi jiëth kɛ dec ni SSPDF kɛ dec ni kä bɛ tekɛ nɛy ti la family ni kɛn bi lɔ bi raar i̱ ca nɛɛk ɔ näk kä bakɛ col. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni cɛ wee ko̱o̱di wa ca naŋ thuk duëli ɛ lo̱ ba nɛy ti tɔ̱ bakɛ lɛl bakɛ col ci kɛn kua̱r i̱ bi raar. Ɛn ɣöö ba dhɔl ɔ tɔ̱ bakɛ dhil col. Ɛ la dhɔl tin kɔn i̱ la dhɔl ɛ dec ni SSPDF. Ɛ jɛn daan cot ɛ la̱r ɛnɔ. So guic yɛn ɛ di ti ti kɛ dec ni SSPDF, but ca lɛ wä lan ɣöö kɛn ba lɛ col ikɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ca kɛ näk. Kɛ kɛn i̱ tin kɔn tuɔk ɣöö bär kɛn dhɔl ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn bär gar mi gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ ci kɛn lia̱a̱ kɛn bin thi̱n. Ɛnɔnɔ. So kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn daanɔ ci tuɔɔk kɛn i̱ tuɔɔk go̱r kɛn bi lät compensation ba kɛ dhil moc kɛ ɣɔ̱k i̱ ko̱ ci ko̱r ci bi wee wä nhiam. So jɛn daanɔ ci ɣɔr la̱r i̱ wecin wi̱n ɛmi. So mi kɔn ti tini mi cɛ wen i̱ ko̱ bi dec ni bi kɛn lɛl wiaa juŋ ci manikiɛn ɛn ɣöö bi nɛy nyieny kɛ na kiɛ bi family nikiɛn bikɛ rɔ bi raar i̱ ca nɛɛk ɔ ca kɛ näk. Kä wal kɛn nhiam gua̱th mi lat kɛn ɛ kɛn i̱ ti gua̱th i̱ nɛmɛ ci ɛ kɛn i̱ ci siasa but i̱ ɛ kam naath kärɔ̱diɛn. How come mi ram ɛ ku jɛ celebrate ni ɣöö ca Walgak ca däk ɛ dec ni SPLA-IO kä bi dec ni SSPDF ti la gaat Nuäär bi pa̱nykiɛn bi kɛn raan bi kɛn la go̱o̱r näk kɛnɛ. So what does that mean? We mean that ɛ siasa. Cɛ wee kä mi bec bi kä kɛn tɔ̱ ti kɛ kɛɛl. But nɛy ti ti cikɛ nɛy ti kɔn ti la dec ni kɛ local youth. You know, we mean that local youth cuŋ kɛn la Nuäär, but dec ni ti cuŋ kɛn la dec ni Kiir Mayardit. Wa lo̱k kɛn ɣöö ŋu mi ca nɛɛkiɛn ca jo̱o̱jɔ kä Walgak, so cu lɔcdiɛn cu waŋ jɛn duɔ̱pdan ji̱ tuɔɔk, then ci lɛ wä ben result kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ca näk. But question ɣöö nɛnɛ kä kɔn mɛn a thiec. Dee la cuɔ̱ŋ ni ɣöö dee kɛ pick kɛ ɣɔ̱k. I̱ kɛ ɣöö ba family nikiɛn ba convince kɛ mi naan ci tuɔɔk. Walɛ kɛn itin kɔn tin tuɔɔk kɛ mac kɛ yɔ̱t. Ba̱r kɛ dho̱o̱l mi lɛn ni celebration dɛ kɛ ɣöö ca Walgak ca kɛp. Nɔmɔ kɛl. Then kä ta̱a̱diɛn rɛy dee kä ba ji̱ woc in gua̱th min ɣöö cikɛ dec ni kɛ ɣöö right now ca lat ɣöö kɛ dec ni SSPDF. Ɛnɔnɔ. Kualɛ cuɔl kɛ dec ni walɛ cuɔl ni kɛ nɛy kɔn la ci manikiɛn. So these are the things den kɔn tuɔɔk. Ɛ jɛ riɛkdan ci tuɔɔk nɛmɛ kä dhɔr cual kɛ mɔ Pieri Wuror. Gua̱th mɔ ca dec ni da̱ŋ rɛw ca kɛ näk thi̱n dala dec ni Salva Kiir Mayardit kiɛ dec ni SSPDF kä ca lat ci manikiɛn ni ɣöö ba kɛ dhil pick kɛ jɔwdan ca lat. Of course kɛn kɛ gaat Nuɛɛri cikɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. So nɛmɛ ɛ jɛ report nhiamdan dee kɔn liŋ. Wanɛ kä report dɔ̱diɛn. Ɛ tëëkɛ jɔw mi ca lat diɛ jɛ cia liŋ bäni, tëëkɛ thur in ca share online. Ɛnɔ cɛ jɔw jɛ ni ɣöö governor advisor ca jɛ moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t, ɛnɔ, kä Kapoeta Torit Road. Tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk wi̱ni mi ca governor ca jɛ ambush. Ɛn governor advisor ɛmɔ, jɛ ramdan la governor la jɛ a cumɛ kä Eastern Equatoria State. Ɛnɔnɔ, EES. Ŋäc kɔn mi la kuäär la kɛn ti kɛ advisor kiɛn, so jɛn wa advisor. Kɛn a wa cikɛ jiɛn, you know, jäl kɛn kɛ thärbil, jɛn jäl kɛn kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la musician bä kiɛ ji̱ tuaari. Kɛ information mi ca lar gua̱a̱th mɛ, ca la do̱o̱n ɛnɛ. Wut mi cɔalɛ i̱ Foni Emmanuel Lolimo, advisor kɛ special program kä Kapoeta. Ɛ wa kɛn jiɛn kä Kapoeta kukɛ lɛ wee kä Torit, jɛn gua̱dan wee tuɔɔk thi̱n. Dee duɔ̱ɔ̱p mi wacɛ tëë nɛy ti ca kä ambush kiɛ ca kɛ nyuur kä. Wa dee duɔ̱ɔ̱p mɔ tëë kä highway, kulɛ tuɔɔk kä Nyimbira Buma, ji̱ kɛ jɔwdan ca lat i̱ Yala Payam, Torit County. Wa gua̱th ti tëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ka wee mi la nɛy diaal kɛn jäl thi̱n kɛ community jɛn gua̱l kɛn nyin kɛn kula lɛl ti dɔ̱ŋ nyɛ gath ŋum lät kɛn jɛn gua̱l a jäl kɛ na yɔni. Kɛn wa ca ɣɔw nyuurikä. Nya nyuurikä mɔ ca governor puɔ̱nydɛ. Ɛnɔ, ca thurbil yɛn thurbil jäl kɛ jɛ ca cu dua̱c mac. Governor jäl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, I mean, advisor governor jäl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, cɛ jäl kä ruaadɛ. Duŋni jɛn kä ruaadɛ ci buɔt ci ɣöö jɛ kɛ rɛy thurbil ɛmɔnɛ. Ɛ jɛ ramdan ca bɛr kɛmdɛ. Jɛn wa jäl kɛ musician ni kɔ̱kiɛn, la South Sudanese musician. Tëë gar mi cɔal i̱ Sheikh Bi tëë thi̱n kɛ mi cɔal i̱ Sheikh Bi the Magic kɛ mi dɔ̱diɛn cɔal i̱ Yafa Ji. Ɛnɔ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti jiɛn kä Kapoeta. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th mɛ governor, advisor governor yɔm kɛ ŋuɛ̈ni ti jäl kɛ kɛɛl, you know, kä ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ɛ risk kɛ liŋ ɛn ɣöö dee raan derɛ jal kɛ thurbil kua̱r, kɛ ŋäc kɔn diaal ti lɛt kɛn kɛ. Kɛ kɛn a go̱r bi nɛy kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛn buɔl kä kɛ kua̱r ti go̱r kɛn ɣöö dee kɛ moc kɛ riɛk. Kɛ kɛn kɔn lo̱k ɣöö dee mal derɛ ben. But gua̱a̱th mi nɛy ti kɔn tin bar kɛ kɛ kiɛ moc kɛ jɛ buɔt ka̱n kɛ kɔn lat, but jɛn ca ka̱n after that mi cɛ riɛk cɛ jek ɔ ca ka̱n ca naŋ rɛy wi̱c kä Juba. Nɛmɛ dee la jɛn report nhiam, ɛnɔ, ɛn ban nyɔk ji̱ ka̱n a report bia te mal.